batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruhang cóoror Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rahmánir Rahím. Aijja óilde 29 tarík Disembor 2024. Onorar mottú kessú hóbor loi ar kessú dase ARSAr military account dase post goijjé de iín loiyóre ar kessú military ókkolor, Mog ókkolor Telegramor kessú hóbor loiyóre onorar mottú endilla aró Bangladecor hóbor ókkol loiyóre házir óiyum. Baiththá baiththá gorí onoráre gonzingan gonzingan hoiyum de, kiyólla añí media no hoilé sátot. Toi hóboror agottú óilde, ziyán niki aijja ULA, United League of Arakan, e Arakan Army itará dunuwá join óiyore dase aijja ziyán niki ekkán statement lekíyore zaga ba zaga duñrar duñrer, endilla thueme nangi tuille, endilla kainsukai tuille, endilla ar Mog bagir agagura zedún Mog supporter channel asé beggúnot tuille. Toi yiánor mazé hoilá sátor mazé military zibá niki Telegramor mazé Nepredo buli hoiyóre uggúa channel asé, onora eguli sai faribá. Ibár mazé lekédde, hóde nangere nileng loiyóre dase, nangere rasta loiyóre dase, hál tuwai bolla buli, Mog ókkol, Mog bagir zimmadai, thueme nang dase, itará dase habos ekkán loi duñredde dahá zar en hoiyóre beci tátta mozak gorér. Beci tecarar. Kiyólla? Yar age dase Min Aung Hlaing e hoil, tuáñra dase hátiyar ero surrender óiyore duniyar kaida kanun loiyore tuáñra tebilor mazé aiyé en hoil. Ettór mazé thueme nang tará Mog bagi tará dase bout dhoilla bodhoilla gorom gorom dase lekíyore di feçai. Iín dase añára honó no sai, añára dase Mogor dec banaiyum de. Endilla hoi dase zaga ba zaga zuab ókkol dil de dekkílam. Te aijja military e tecarar. Toi buzó mor báiyain, 17 wán cóorottú 14 wán loi baade dase aijja ítara giya wa Hániyafor galor mazé dase halandara fé les golai der goi. Dekkó né toóñca, onoráre yar age hoilam. Ó Rohingyar 28 activistor party ókkol, organization ókkol, tuáñra Rohingya koumor leader buli hoiyóre duniyar agagura tuáñrar nam tuáñra diyó, honó osubida nái, tuáñra Rohingyalla zaga ba zaga lekór, honó osubida nái, bála ham gorór. Tuáñra ze hammán niki 28 dase community e joint statement lekíyore Rohingya koumor dase ziyán niki izzot ekkán somman accíl, yíanor dase bazaror mazé nilam gorí diyó. Aró hoilam zedin lekké óidin, bolod goruttú fua tuailé fua zeto kucíc goríba goró, zeto dase dabai goríba goró bolod gorure, íbattú honódin fua biya bai no faribá. Endilla aró hoilam, thuóijjattú fua biya baibálla kucíc goillé ze honó torika loiyóre fua hodíba biya bai no faribá. Yían onoráre mesal di edin hoilam. Aijja tuáñra odinna statement lekí Mog bagittú hók tuor, Mog hókumotottú. Yá aijja dase e Mog hókumot tuáñra Rohingyar activistor hókumot eri, honó duniyait honó zagai mani no lo. Toi tuáñrar hókumot zibá Mog bagi asé, íbaye 2025or mazé zok de elan goríbo tók. Eddin age dase Min Aung Hlaingor galor bútor dase Mog bagir lessán golai der goi. Toi e matta tuáñra ki goríba? Tuáñrar statement hoçé loi zaiba? Moge uddá hók tuar de ehón, tuáñrar zibá hókumot Mog bagi asé, itará hók tuar de ehón militaryttú. Toi tuáñra hók tuar de Rohingya koumor hók tuar de Mog bagittú. Toi Mog bagiye tuáñrar hók di faribó né, zeilla bolod goruye fua di no fare endilla? Goloti óiye né tuáñrattú? Mani loón né? Toi yá ki goríba? Statement nan cúndor gorí dhoóñr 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 sairgán leikkó to, sair atta gorí gorí sairgán leikkó. Toi haçi haçi 28 borat gorí zon ekkán ekkán borator mazé loi félo goi toratori Twitterottú. Yían añár mocuwara ar ki hoitam ar. Te endilla yar age yó tuáñra goloti goijjíla. 28 dodún hoi farok odde no farok fottí organization e Arakan Rohingya Salvation Army lla tuáñra joint statement lekí ibáre dóngco gorí felaibálla, mithá felaibálla kucíc goijjíla. Endilla zeto dóilla faát ókkol asé Bangladecót, endilla zeto dóilla Indiyar ro ókkol Bangladecót asé, endilla zeto dóilla Mog bagir ro ókkol, endilla military ro ókkol zeto dóilla asé, beggúne, Rohingyar activist óite dóri beggúne Hólar góror mazé añára gura táite dekkí de, kuccól, oçá háttú de asé goru, eçá háttú goru bañdí de, baade duwá mazóttu dhanda táke, dhandar fúañr mazé de asé kuccól gas gólai de. Fiicíyoré de asé kuccólor ses hoódde de asé ki ói zagói, norom de asé habosor dóilla ói zagói. Yián hoitó saidde, tuáñra Arkán Rohingya Salvation Army hoóde íbaré fottí uggúa faáte 2017 ba, giya wa, 2017 baade endilla goríyoré, sibiyoré, endilla gorí ducmoni goijjé, ira hóla góror mazé kuccól zeilla gorí fera, endilla gorí ficí ficíyoré tuáñra azi íbaré ki goijjíla, ducmoni gorí félaiba, goijjíla, mithá félaibolla. Honó ekkán rasta loi tuáñra kamiyab óiyo né? Indiyar ró óite dóri, Bangladecót zeto dóilla furana fathi ókkol asé, uún óite dóri, tuáñra Ruáingar ekthibis ókkol óite dóri, duniyar lebel loi, hátiyaror lebel loi, gundar lebel loi, dhaháitor lebel loi, zeto dóilla torika asé, koumor dilor bútottún de asé, niyalai félaibolla ARSA saport goré de yiánoré. Koumiye saport nogoríbolla buli zeto dóilla de asé tuáñrar polotik asé, zeto dóilla loyar ókkolor buddí ókkol asé, ín beggín loi ekkán torika baki no goró, ARSA hoóde íbaré mithá félaibolla, dóngco gorí félaibolla. Aziya deikkó né, 2024, 12 mac, 25 tarikor din, Bangladece zetto mouka diyé mottor, engori ARSAre de asé hóraf banaiyé de. Koume ódde sép mara fán goijjé, gurufe gurufe ódde sép mara endilla goijjé ya. Koumore zetto, Ruáinga fura koumore zetto Bangladecor hókumote 25 tarik 12 mac 2024 din zetto mouka diyé. RSO saport goré de unúdda. ARSA zindabad hoiyé mottor deikkós né tuáñra? 100or mazé 100 fal mare de. ARSA zindabad buli buli hoiyóre, ére thaik maijjé de kúñra asé de, ín uddá fal marer, maik uddá fal marer de deikkó né? Deikkó né? Ín kiyólla beggín óiye de? ARSA hoóde íba Allah odde, Allar nobir torika loiyóre, fakka fakki iman loiyóre, Allaye sailé fare de, Allaye no sailé duniyar takot beggíne kessú gorí no fare de yián ítara dilor mazé rakíyoré, Subhánallah, subhánallah, añára Ruáinga hotár mazé hoóde tosbí sára loi boi Arkanor zobinot mari mari, hái failleyó, no failleyó, hátiyar táileyó, no táileyó, Arkanor zobinoré sibi dóriyoré tákille, yiánolla buli noóite ítarar hodún manúic uddá mari félaiyó. Ítarar nam di di hoto dóilla ducmoni ókkol koumoré goijjó, kiyólla ítararé koume sép mare fán. E zagar mazé uddá Bangladecor hókumote forsot diyé mottor deikkó né? 100or mazé 100. Zuún RSO torfót manúic gil de uún uddá fúañti fal maijjé de ARSA zindabad hoi deikkó né? Iín kiyólla hoóidde tuáñrare? Buzí farónne? Sóiyi honnúa, golot honnúa, yián buzí farónne ya? Mani loónne tuáñra? Mani noloódde óite gile tuáñrar bútore iman 1% uddúa 100or mazé nái. Te Allaye endilla goríyoré fare diya. Aziya Allaye ítarar endilla goríyoré sáf goríyoré duniyar muúntu tulí ainné diya. Duniyaye ar mati faribó né? Statement zodi Ruáinga zon fitti fitti uggúa fathi baní baní zodi statement maillé uddúa ar honikka biccác goríbo né? ARSA hóraf buli hoilé. Kiyólla duniyar muúntu deikké de, duniyaye deikké, Bangladece deikké, fura koume deikké. ARSAre 100or mazé 110% e saport goré de yián. Engori gorí saiyó, kessú gorí no faro. Te e zagar mazé tuáñra ki ki gorór? Hattú hóktu aila? Aziya córme muk hoçé loi zaiba tuáñra? ARSAye zedin hoói aiccé, 2016 óite e foijjonto soón goríyoré fura koumor muúntu hoi faijjum. Zimmadar ókkol hoiyé de fúinni hotá ekkáne foórai no za. Hotá añára laçí loi, dol loi 2016 mazé cúru goijjí de no. Muúntu zai tuáñra dekíba. Hotá fura Bormár mazé larái cúru óibo. Ín añáttu mane dilor mazé, mane 100or mazé 1% uddúa biccác no laiggíl. Añár hotá hoiddé. Allaye yián daháiye, fura Bormár mazé larái gorédde yián. Añára, ítarattú kuwot nái, Allaye dibo kuwot. Saái roillám hoótte dibo. Allaye sailé endilla fare. Yá hondilla kuwot diyé, fura Ruáingaye zon zon uggúa uggúa loiyóre, aró de asé, ezzonottú de asé 800 1000 dóre meçir mazé era foribó. Endilla kuwot diyé. Aziya fura Ruáingaye eto dhoilla gorí saiyé dé. ARSA hoóde íbaré duniyair muúntu óite, koumor muúntu óite, hondilla gorí izzot diyé. Só mor báiyain, báfi só. Ítara zedún ham gorédde asé, beggín 100 ot mazé 100 sóiyi. Etolla mor báiyain, buzíbolla kucíc goró, thaim no laibó. Deikkó né Mog firi aigiyé goi de. Moge gana hoikká gat deikkó né. Militerir hañsé zaiyére de asé, Aniyafor hañsé les golai der goi de deikkó né. Kiyólla? Bangladecór zobinor mazé zibá niki ARSA zindabad buli hoiyére fura 100 ot mazé 100 e zetto zindabad diyé ARSA re, buzí faijjé. Ar Arkanor zobinor mazé ARSA ye mare hoódde, statement or mazé lekí lekí hoódde, onorár muúntu hoóidde, iín honó film no, drama no. Zibá militeri ódde Mog bagi lorai sole, ibá óilde drama de. Buzí farór né mor koum ókkol? Te etolla mairé hondilla de ARSA r yiáno buzí faijjé. Fura Ruáingga koume keéngorí ARSA hoóde ibáre support goríyore aiyédde, nizor sóge ítara dekí faijjé. Te ítara buzí faijjé de ki, añára zodi militeri loi abar no milidde óite gile, Arkan hoóde yián no, añára Arkanor Mogor dec banai faijjum, yátoba añára Arkanor mazé tái faijjum. Yián ítara sáf gorí buzí faijjé. Zendilla ARSA ye hoiyé, añárar main ducmonoré duñrai di félaiyé. Yá zibá niki cóñço uggúa ikkíni céra ducmon asé, Mog hoóde ibáre añáráttu fiñára dóilla dó no. Eén hoiyé de yián deikkó né, hotá ítara ziín ziín hoór iín ói aiyér né náki no aiyér? Militeri zaibói de yián tuáñráttu zehénor mazé accíl né no accíl? Giyói né ítarar hotá mutafek? Yá Mog baki asé, Mog ó zaibói hoiyé no, yiántu hoddin age Commander in Chief Abu Ammar Jununi hoiyé de. Yá Mog baki zaibólla yá dórforar né, 14 wán cóor loi baade ar tinnán baki asé de. Yá ítarar statement loi ki buzór? Etolla hoitó saidde mor báiyain, Allaye sailé endilla fare diya. Toi Allaye sailé fura duniyaye zodi ducmoni goittó sadde óite gile kessú gorí no fare. Allah razi táke de óite gile. Toi yiántu de asé kessú hóbor hoi onoráre, zibá Afganistánor uggúa hókumotor zimmadar Saifur Rahman Mansur, ibáye hoódde, lamba gorí leikké. Toi main hotágan hoódde, hoódde Ruáingga ókkol, tuáñráttu zodi naingensa tairensa lagedde óite gile, zoldi gorí hátiyar dóre de rasta íba dóro, rasta yián. Aró leikké. Toi endilla ARSA r militeri ókkolor mazé yó kessú hotá leikké, gura gura post leikké. Hóde añára zodi Arakan Rohingya Salvation Army hóde ibá, agor se zodi añára zodi Mog bagir, zibá Buddhist Mog bagi asé, ítarar rastar mazé zodi añára rukawot boniyóre zodi no tíyaitam, hóde e thaimor mazé hóde aziya Hindustanot de asé, Hindu ókkol de asé, decót gór zibá niki terrorist e asé, giya hóde giya dahait group zibá niki asé, íba hóde añárálla aró muúntu beci dhoóñr hótara bonito. Hóde yad gorí, yad goríba, yad rakíba. Rohingya ókkolore hóde kolimaye touhid zibá niki asé, ibá loiyóre de asé añárar ricta, añárar ziyán niki eganagoti asé. Hóde dusara ókkolottu bare kimoti. Motolob, añára kolima touhidor egana bái bái. Oinno zibá niki zat asé, íbattu bare añára zibá kolima touhid foijjí de asé, íba behétor. Íba beci apana, en hoitó sadde, kolimawala, kolimawala apana beci, en hoitó sadde riya. Aró lekédde, hóde zibá niki Buddhist zalem, zibá niki asé, kafer ókkol zibá niki asé, íba hóde tuáñrar fúañti otókkun fanda asé, tuáñrare modot goríbo, meherbani goríbo, sáñt dibo de, zetókkun fán niki tuáñra hóde, otókkun fán tuáñrare, otókkun fán zibá kafer, mucrik, kuffar asé, íbaye tuáñrare otókkun fán sáñt nodibo, zetún niki tuáñra ítarar dinore de asé, kobul no goró. En hoiyóre lekké niya. Toi aró lekér, hóde añárar lakór uore hóde manúic ókkol kurbani di cóhid ói baade, Añára hoóde aziya edún mani duk fai, edún tokolif fai, edún manúic de asé hálak ói, edún manúic de asé cóhid ói baade, hoóde añára ziyán niki zobin asé, Arkanor zobin, yíanor mazé zibá zalem Mog bagi asé, ibáre de asé honódin tijarot, honókkan ham kessú goittó nodiyúm. Endilla hoóde Mog bagir fúañti zuúne niki hoóde tijarot goríbou, honókkan ham goríbou, iínoré yó de asé añára ki boli báfiyum, ki boli ham goríyum ítarallá. Mog bagir fúañti zodi ze honíkka endilla tijarot ze honó ham goródde óite gile, ítara de asé. Toi yíantu de asé onorar moddé ekkán foóila bar Mog bagi ULA de asé ekkán statement leikké aziya. Toi yían de asé onorar muntu share goijjóm. Becá beci de asé fori zano de báiyain asó, Bormar leha. Toi onora cúndor gorí fori saiba, buzí saiba. Arekkán de asé ARSA r torfóttu tweet goijjíl de, gura mikká tweet ekkán. Toi onorar loi uldha sidha huar mazé hotá ar mikká giyé goi, ekkána gorí goloti óiye, yíanolla de asé abar onorar muntu loutai ainnóm. Toi foóila sátor mazé zibá Rakhine Amyotha Hpwe Kyauk ULA asé, ar uggwá Arakan Htetdaw AA asé, iín ítara zendilla lekér endilla hoiddé. Toi ítara de asé Arkanot de asé decítta ókkolor beggúnor cántilla, koum beggúnor cántilla, Bormar hókumot loiyóre de asé military loi boitók goríbolla, naingere nileng loiyóre perecán goríbolla buli lamba goríyore, e hát lamba gorí statement án leikké. Tar de asé iínoré cán gorí dibolla, baáttu manúic ókkol gólaibolla ejazot do, añára welcome gorír. Fottí uggwá zator de asé añára hók sair, fottí uggwá zat loi añára milibálla sair, Bormar zeto dóilla zat asé, miliyóre cántir sáte táibolla sair, lamba gorí leikké. Mor Ruáingga báiyain ókkol, mottú statement yián tulíbar motolob óiye dé, onorá to zibá Arkanor mazé Arkan Ruáingga Salvation Army buli hoó, onorá beggúne zano nam. Toi ibáye foóila sátor mazé military loi larái goijjé 2016 óite. Fare edde no fare. Self defense goijjé dé. Honó jihad goijjé dé no, jihador mazé tin barator hom se hom ek barat, yáto ba dui barat, endilla saman borabori táa fore, yían de asé añárar Molana sáb ókkole hoiyé dé fúinnom. Ítara ibá ki goijjé dé? Self defense goijjé dé. Nizor zatoré basaibólla, nizoré nize zeilla niki basa fore ducmone mare dé ottór mazé, kessú táhok edde no táhok. Ettór mazé ibáre hoó dé ki? Self defense. Nizoré nize basa, nizor difa nize gorón. Endilla basaibólla 2016 óite kessú no táileyo, baujud ki goijjé, military loi mukabela goijjé. Yá baade military zai baade Mog loi mukabela gorér, onorá dekór. E thaimor mazé onorá tarfore ki hoó? Hoó dé ibá noóite tuáñra hoó dé military agent, noóite Mog bagir agent. Hoto dóilla elzam ókkol ítarar uore lagó. Toi hotá hoibar motolob óiye dé, mor buzó dé báiyain ókkol. Mog bagiye aziya Arkanor mazé 17 wán cóorottú 14 wán cóor loi félaiye, beggúne zano. Honódin no hoi hotá iín. Te aziya ar hoón baki asé? Tinnán. Saitwe, Kyopru, Meong, e tiniyán baki asé dé. E tiniyán baki asé dé thaimor mazé aziya Mog bagiye etodin ma military hoiye, bout dóilla bodóilla hotá ókkol hoiye dé, no fúne honikkár hotá. Aziya Mog bagiye ekká fúziyóre, naingere nileng loiyóre, baár decóttu manúic ókkol gólo, añára de asé, naingere nileng loiyóre de asé, perecán goríbolla añára toiyar así. Mog bagiye en hoiyóre lamba gorí statement e ahátáni kiyólla leikké dé? Añárar media báiyain ókkol onorá buzái diba, añí honó media no. Toi ibá ki goilló dé? Foóila sátor mazé military añáráre furailó. Baade Mog bagiye Arkan lor buli hoi añáráre furailó. Dunuwa far loiyóre añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba mukabela goijjé, onorá deikkó. Baujudi onorá ki lago, elzam ókkol lago. Ín kiyólla lago de, ki buzí lago de, ki tuáñrar boddina ducmon de, náki dase tuáñrare kessú goijjé de, náki tuáñrar loi ki óille, kúnakúni óiye de? Mamalagan ki? Aziya Mog bagi zodi Arkan loito buli, Arkanore Arkan dec banaito buli, añcá nei edde kiyólla hoi faro né? Kessú dase dator fúañr mazottu zañs sole de hodún manúic asé de. Te endilla maincé hoóde incállah 2025 or mazé Arkan hoóde declare goríbo, Mog bagi diyan elan goríbo. Musolman ói baade hoóde. Toi elan goríbar agottú ek din age, aziya 29 taríka, 2024 bosóror, aziya 29 tarík, ar ek din baki asé de. Te ek din baki táibar agottú military loi dase naingere nilel loi pressure goríbolla Mog bagi toiyar hoóde. Elan gorér né? Toi Mog bagi Arkan loibo hoiyóre ibá ki goijjé de? Yián báfiyóre buzí tuzí farór né? Military dase Mog bagi loi larái goró fán gorí goríyóre dase beggín eri di di giyé goi. Gura gara mora háiye deri, ar gún to hono no mare ítara dode. Ziañta raikké de no né? Noóte aziya onoráre hár thaimor mazé hoi, military ye zodi larái goittó, galla hailla no foóru, annáo báin sai taina sób ziyán niki asé, eñgore de. Yíanor mazé lain dóriyoré buwá goráiye de military larái no gorí, ítara hañsé surrender óiye de, e matáttu o matá dahá no za video mazé. Edún military, themma mucó, de fúañti larái no gorí, ítarar hañsé surrender ór. Video mazé aró dekí de, Mog military ye dase jet plane loi hú, tui bum farar de hoçé, Mog bagi sairé háttu sang sang. Fus loile boi dekké de, ere no marer, marer de de military gáñthi bútore. Tui mor bái en onoráre hoi de, hár thaimor mazé ibá felin. Military añárar loi kélar, Mog bagi añárar loi kélar. Ítara honó Arkan loibolla kélaiye de no. Aziya Arkan loibolla kélaito buli ibá niyalaito na statement. Incállah dase giya wa ki nam hoóde dator fúañr mazottu zañs sole de ibá nam to no zani de. Toi ki nam hoó, incállah Arkan azad goríyore dase Mog bagi elan goríbo hoiyé 25 tarikor din, aziya 29 tarikor din Mog bagi milibálla elan gorér. Buzíte no farir. Yá keén lage tuáñrattu? Kessú dase militaryr fat bonila, kessú Mog bagir fat bonila. Nagai Idris eggúa asé, hotodin militaryr fokko hoibo, military ar fán laile mottor Mog bagir fokko hoibo. Noóito Mog bagir fokko, noóito militaryr fokko, endilla kili fokko lamat táke. Toi thaim faile mottor ki goríbo? Óiya noiya zin Mog bagir midiyar leké de asé, ín loiyóre ARSA re attack goríbo. Ar duniyair mazé maa bafe gairot zodi gín fitta, Islamot zodi gar bútore zodi lou no táke de óile, endilla endilla hotá ín hoi fare de eriya. Ahol sára, demak sára maincé. Aró kessú maincé aiyóre de asé, social media dómki dibo. Dómki dór dúnore hoiddé dec tuáñrar niki? Tuáñra hoçé tákor, hoçé zuror, haçé haçé dómki dór. Beçain ude tuáñra niki, tuáñra buli tháro niki? Dómki de de une ítara no zane. Hoçé dómki dór de. Eé, te ítareyó dómki diba, ítareyó dómki diba, kessú hoilé mottor. Añár power eén de, añár siyasi eén de, añáttu endilla hát asé de. Age tuáñr fundor mazé adari gú hodin hodin baijjé de, hodin hodin de asé tuáñr fundor mazé sobut ókkol, koumor loi uldha sida, Mog bagir de asé, dalal boinno de, inor sobut asé de fundor mazé laiggá. In kiyal tiyal goró né? Sobut in zodi hoilé tuáñre keén goríbo fán lage? Eéñte bura bara manúic kessú no sóre, eéñte tu dómki dór de, galali gorór de. Allahu Akbar. Allaye hedayet gorouk onoráre. Ar zodi hedayet no dóri gile Allaye zoldi dóngco gorí felok endilla endilla manúic inore. Toi abar de asé hotár lain fore zaibo goi. Toi yiántu de asé onorár muúntu 11 minit kessúkkun age hotá segan ekkán voice lamailam. Toi yíanor mazé de asé ekkán hotá hoóidde sular mazé ar mikká giyé goi lain. Toi yíanolla de asé hotá ekkán gorí golot mikká óiye. Toi 3 nombor ziyán niki statement ARSA r lekkí diya nai diya, gura gura gorí. Te yíanor mazé hotá ekkána gorí de asé lain bodoli giyé goi. Yíanolla abar onoráre baiththá gorí hoói di. ARSA ye hoódde, añáráttu Bormár mazé Buddhist zalem zibá Mog bagi asé, ítarar loi plus diya zibá niki areggúa party asé, itará duní zonor dormiyanor mazé zibá niki ferin ókkol soillé, dhoilla bodhoilla kaháni ókkol soillé, histori ókkol soillé, iínor dase vidiyo foto ókkol añárar hañsé sobut ókkol asé. Iín haré hoódde, ziín niki Mog midiya ókkole óiya noóiya elzam der ARSAr uore. ARSA ye maille mottor Mog bagi pablik hoilé ki yíanor mazé hoódde ítararé. Ar dase Mog bagiré hoór, ar dase ziín Mog bagir sapotar asé ítararé hoódde. Toi hoódde, ziín vidiyo foto ókkol añára sobut raikki, zorurotor thaimor mazé asé añára ki gorí diyum de, niyalai diyum. Duniyair muntu, koumor muntu. Te ar dase ziín niki midiya ókkol, honó thíkana sára, honó dase sobut sára ziín niki dhoilla bodhoilla hotá ókkol leké, óiya noóiya elzam ókkol laga. Iínoré dase añára laek buli no buzí de tálla buli añára iínor juab no di de yar age, aziya didde. Te étalla hoóde añára endilla golot midiya iín, iíne dase óiya noóiya elzam lagadde yíanor duara añára dase ekkán ziyán niki kucíc asé, effort, ziyán niki effort go unless useless hoidde. Toi ziyán niki añárar ekkán kucíc, ziyán niki ekkán asé, yían dase bekar ói zaibói goi. Buzí faron né? Ziyán niki añárar ekkán kucíc asé, yían dase bilkúl bekar ói zaibói goi, honó ham wujudot no aibó, zodi añára en thaimor mazé óiya noóiya midiya ókkole mane añáráre attack gorédde, yíanor mazé zodi añára zodi vidiyo foto iín niyalai didde ói gile, ziyán añárar kucíc asé, añárar policy ziyán asé, yían bekar ói zaibói. En hoi do. Te har dua goijjó mor báiyain, bout hotá hoi onorar montu goloti óile onora maf gorí diba, insán to hámaka goloti óibo. Toi ar dase onorare beca beci gorom sorot hotá hoó za, kiyólla koumor hálot loi ruwa. Só aziya onora dudot mani giya wa dud loi de mud loi miyale zendilla forok gorí felai fare hoó de maincé en hoó de na, hendilla obosta ya. Mog bagi edde military ziba añáráre kélaiye, elzam laga de har uore, añárar koumor activist ókkole, ARSAr uore. Yá só, Mog bagi elan gorér né ki gorér Arkanor mazé. Aró onorar montu kessú foto tuillám Jomuna TV ttu. Toi video mazé onora Jomuna TV mazé lekíyore guli sai fariba. Aziya Bangladecóttu beci beci kabel kabel dase, BNP zimmadar ókkol, endilla dase, professor ókkol, endilla oinno oinno decor manúic ókkol, endilla dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, elomdar ókkol, e dase, hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé de, aziya fúni sógoi. Mogor dase ítara fakka fakki buzí félai faijjé de ki, zodi Arkanor mazé ítara tíyai faijjé de ói gile, Bangladecót dase Sitang dara yián beci hótarar mazé fori zaiboi. Indiyaye yiánoré dase hámaka goríyore Mog bagiré dibo de, bodola loibo de, yián ítara zani faijjé. Hotá buijjó né? Te hétolla ítara Mog hóde ibare bilkúl support gora, Mog hóde ibar loi honókkan ham gora bilkúl muúntu bon gorí félaibo de yián ítarar hotá onora video Banglar mazé fúnile buzí faribá. Te hétolla thana thani no goríba mor báiyain. Zattú ziyán mone hoó, yián dase eñte no hoibá. Zare zattú mone hoó eñte attack no goríba. Ehón dase alhamdulillah, añárar báiyain ó Arkanor zobinor mazé ham lagatar goríyore zar. Te héndilla aró ziín Bangladecót accíl de báiyain ó video tidiyo niyaladde dahá zar. Toi Rohingya koumor hókolla báiyain ókkolore dawot de, endilla oinno faáth ókkolor báiyain, ARA r báiyain ókkole dase video niyalaiyore koumore dawot de dahá zar, beci kúci lager. Te endilla aró fathir báiyain asó onora, aró duwa tinno fathi táigiyoi goi, onora ye dase niyelo Arkanor zominor mazé, Bangladecor zominor mazé honó ham nái. Te hétolla joldittú joldi onora niyelo. Moge buzí faijjé. Añára Rohingya koumor ettefak óiye de yián loiyóre Mogottu muúntu ki óibo de yián, Arkanot ki óibo de yián, Mog tái no faribó de yián Moge buzí faijjé. Añára aijjó buzí no faridde. Añárattu aijjó yekin no aiyér de. Kiyólla imanor waswasa loiyóre dase añárattu aijjó yekin biccác hoó de yián giyé goi dilottu, hétolla no aiyér de. ARSA ye eto dhoilla goríyore añáráre buzar, zimmadare buzar, endilla statement lekí buzar, añára iín aijjó biccác goríyore buzí no farir. Hóde ítara ki goríbo de, iín lekér de, eén de, no mor báiyain, ítara zedin hoi aiyér, añí Allar kosóm gorí hái onorar muúntu hoi faijjum de ki, zedin hoi hotá e foijjonto aiccé, beggín ói ói aiyér de dekír de, nizor sóge, nizor hane, nizor demake beggín dekír. Hétolla hoitó saidde mor báiyain, rasta yián bade ar hossú nái. Joldittú joldi Allar waste beggún ettefakiyotor mazé aizogói. Zodi ettefakiyotor mazé aité mone no hoór, gallán bon gorí nizam mari boi táko. Tuñí zettót koumolla honó ham gorí no faribá, galó no maribá. Koumoré dase tosnos goríyo no dibá, koumor ettefakiyot ziyán niki aiccé, yiánoré báñgiyo no dibá. Dhoilla bodhoilla dase Bangladecót óiye dé, moloi sáb ókkole dase Bangla zuban loiyóre Ruáingga zubanot uddá hotá hoi no zane. Íine dase aró dhoilla bodhoillaré dase attack ókkol gorédde yiáno dahá zar. Thaim ibár mazé koume faida gorí faredde yiánor mazé uldha gorí dibolla hotá hoódde einla gurúfor mazé einla fúna zar. Hétolla Allar waste Ruáingga koumolla nize zotto goríbolla héran nái, himmot nái, honókkan ham gorí no faror, kamiyab noór, statement ziín ziyón lekór yían táizar goi honó ham noór, nizam mari boi sai táko. Arkanor zominor mazé zibá Arkan Rohingya Salvation Army asé, itarattu siyasi levelor manúic asé, politician ó asé, lawyer ó asé, ukil ó asé, PhD ola manúic asé, endilla larait dase, jabaz jabaz dase, fous ókkol ó asé, beggín asé. Politik ehón dorhar nái hísabe ítara duniyar mottú honóggua no niyeler. Onora zanor. Hétolla ítara ze hammán gorér onora yiánor mazé Allar waste razi ó. Zodi tuáñrattu gom no lage Ruáingga koum hók fai de yián, Allar waste nizam mari táko hom se hom. Koumoré ar duk no diyó. Koum hon hálotor mazé onora fottí uggúa báiyainde zanor. Añára Ruáinggar maiyafuain honó zagar mazé nái de onorattu yián óile hom se hom gairot no lage né? Kintu ehón aziya no. 2012 óite sogór muúntu none gorí gorí aiyér de. Koumor iskulla fuain hoó, koumor maiyafuain hoó, koumor elómdar hoó, koumor buddíola hoó, siyasotdar hoó, decót tái no fare fán gorí gorí, keñ keñ gorí gorí, policy loi, politik gorí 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 dase añáráre duñraiyé de decóttu. Monot no forer, yad no uçér. Engorí genocide goijjé de 2012 mazé monot no forer. Hétolla mor báiyain, Allar waste tuáñra bon goró gallán. Na ettefak koumoré banaibálla kucíc no goijjó. Koume aziya no óite tuáñra soó. Tuáñra bácon doódde Ruáingga koumoré. Tuáñra honó hátiyar dóijja maincór loi taaluk no goijjó, Ruáinggar activist ókkol, Ruáinggar dase házimma ókkol, házimma, házimma, mada hári diba ariya. Te íine dase koumoré hoódde ki Arkanor koumoré, tuáñra hátiyar dóijja fartiré honó support no goijjó. En hoór. Í tuáñra Mog bagir loi milto hoór. 2012 óite Mog bagiye koumoré keéngorí keéngorí milar. Aikkafor manúic beggún tulíyoré doriya hañsar mazé aijjé né? Koumor maiyafuain zedún asé, aikkafor mazé beggúnoré rape goijjé né? Gorí ki di faijjó? Toi koum zulúm háiye dé. Zibá niki koum Bangladecór mazé aái refugee boinné, ítara zulúm háiye dé. 2012 óite. Ítara cótkara 100 or mazé 110 percent e Arkan Rohingya Salvation Army zindabad ítara hoódde. Ziín baár decór mazé asé, politik ódde, buddí dódde, tuáñra hoódde noó. Zuúne zar duara Arkanottú tuáñra hoódde noó né, ARSAr duara Arkanottú dase 2016t aái zagói foijjé, 2012 mazé tuáñra hotá mutabek kessú noó goréri. Enne? 2016 mazé ítarar duara aá foillé foijjé eri. Aá foijjé de yíanor mazé tó faida óiye, duniyar agamotá genocide buli hoi Bormar fura hókumotolla case soler, Bormar decót dór dórar. Yían tó faida óiye de óiye, tuáñra hoódde faida noó, osubida nái. Ze koume zar duara aá foijjé, koum íbaye hoódde, kemor mazé hái no farer, loi no farer, dine raite marer, keéngorí zulúm gorer, baujud tó font faiyé mottor. Cótor mazé 110 percent e Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Tambu óite dóri, kúñça óite dóri, maik óite dóri, beggúne ARSA zindabad hoódde fúinno né? Kiyólla hoódde? Íba sóiyi de hétolla hoódde. Tuáñra beggún sóiyi noó de hétolla. Hétolla tuáñra zotto sóiyi noó, tuáñra koumolla zotto kessú ham gorí no faró, nizam mari táko. Allar waste. Goloti óile maf gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.